Makanan cepat basi. Kemasan bocor dan nggak rapi. Saatnya pakai vakum sealer DZ280 atau 2SE. Mesin vakum kuat dan praktis. Cocok untuk daging, frozen food, seafood, hingga makanan siap jual. Daya seal kuat. Hasil kemasan rapat dan profesional. Bikin produk lebih awet, lebih bersih, dan nilai jual naik. Dipakai UMKM, resto, sampai usaha frozen food. Mau usaha makin serius? Langsung order di Sinar Himalaya.